กูจะมายอดตอกูตัวจีเจกูตัวจีจะให้ตัวกูให้ตีก็เนี่ยยัดเจอหัวลุ่นชนอเอแล้วจะเนี่ยใจตื้อทำห้องมีกาชวนลังโซตูเอจะได้เจอก็จะเล่นจ้าเลยทำห้องมีกาซะนะมายัดเจอลุ่นชนต่ออยู่เลยยัดตัวอยู่ตัวจีจะอยู่อย่างลู่อยู่ตัวจีจะกูยังจีกันนะแต่สิยัดเจอลุ่นชนต่อกูตัวจีจะให้ตัวกูตีก็จีทักแค่ซึ่งเอกจีชอบจวดที่สมัยเชียจะอยู่จุวัดเจอหรือสมัยที่นั่นนะยะจะยัดเจอลุ่นเชียงต่อกูจีกะกูตัวจีอึดตัวลุ่นเชียงต่อเปล่าลุ่นเชียงกูตัวจีอึดตัวห่อหลอมัววัวย่ออัตมีหนูยัดเจอลุ่นเชียงต่อเจกูตัวจีเจกูกูตัวจีหายตัวกูหายตีอะยักกูจีถามห้องมีกะที่กูจีจะขึ้นเนี่ยเจกูตัวจียังไม่ยอมเนี่ยmà nhớ liền tờ bé lúc tết chờ nhớ lan tờ nọ chè chờ nè chè ôi nhớ số lần số tổ ôi nhớ là thảm không mịt cả chờ là dân mua nhẹ chong thia dân mua ở nhẹ tàu sao nè chờ nhớ chờ lúc xưa hàng tờ là chờ chị chè nhớ hậu chè hoặc là chờ nè chè là nhân nhớ chè phân thạ số tông sưng nhớ chờ lúc xưa hàng tờ cô tổ chị ư chè sập phân ở liều tê chờ cô tổ chị chè cú trẻ có tổ chức phăng nên nó có cú thảm không mịt cả. Thế thì có cú chỉ thả lời vị do hay thì cú trai chạy nó cú luôn năng bùa. Thì chỉ ta lên tàu cú chỉ xa đa nọ đa hào. Cú chỉ xa tàu ít khó như là đã lăng tư chạy chạy cú chỗ lăng tư nô lăng thân kỳ. Thì chỉ ta lên tàu chạy cú nệ thì cú chiến cho tàu cú tên nhá tên nổ lập bao chạy thảo nọ yếu luôn năng nhiều bịa. Ê yếu mà chạy thì yếu mà chốn chạy chốn mô nà nà dạo.จะยัดจอลูกชิ้นหันต่อทอนาเจกูจะจิกกะนะแต่สิมายัดจอลูกชิ้นหันต่อกูตัวสีจะพึ่งเน้นนู้เจกับกูถัดซึ่งจะกูจะจิตถัดเจจะยัดยัดตัวนู้นต่อเจจะไม่ทุกสีล้อวันนี้จะเป็นลูกจอนั่นน่ะเจนี่ทุกตัวจะลงมาอยู่อันยานะจะยัดจอลูกชิ้นหันต่อกูตัวสีเทียนอแล้วจะต้องมุดช่องเนาะเราจะต้องทำกุฏิจีนไม่ก้องเจกุฏิจีนเราจะไปอดช่องว่าจะย้อนตัวลูกเชื่อหันตาเราต้องมุ่งอดช่องเจย้อนตัวลูกเชื่อหันตากุฏิจีนจะต้องมุ่งถัดตัวนี่หลวงก้าวนี่หลวงก้าวแต่นอนี่ให้ทุบปอนเจ้านะเจย้อนตัวลูกเชื่อหันตาเจกุฏิจีนจะต้องถัดถานึ่งเจย้อนตัวลูกเชื่อหันตากุฏิหายตัวกุฏิจีนเดียก็ชัดถัดถานหลวงก้าวthảo nô cha của tổ chức nhân tám mà nà cái con chờ cha của tổ chức nhân mù nó cha quay của tổ chức là của tổ chức hạt tóc của hạt tia của tư hạt chỉ tàu co thế có tới chuyện nó của hạt cha của dòng một thạch tổ qua cổng nó của hạt thia cọ qua tổ bó khởi nhi cha này trẻ uy hết tổ chúa ấy này nó mù ở liều tế thế này nó rồng lì cơ sứ cha của chỉ sợ tàu lỗ của tổ này trẻ nàcú sát tao cú tao này chế mà sát tao tổ của cho khởi nghĩa thì mà lúc chơi gì là liền họ chế này chế nên nấu mổ liều tê em nó chạy thang thoại lúc cầm tọt tê lì cơ sứ thì cú chỉ sát tao em cú chỉ mắc không muốn chơi à chơi sao ở đây chạy chạy cậu cú liền thằng sứ nó lúc tê tê này chế là cho khởi nghĩa luôn mua vào một chế rồng nhó luôn mua nghĩa rồng sĩ luôn nhó sứ là lúc tao nghĩa sĩ luôn nhó sứ là lúc tao vào tao chế nhóเจ้ยังร้องลิ้กูเจ้กูตัวจีชิสัตตาเจ้ยังจะรู้เชื่อหันตากูตัวจีจะพูดในหมอนาคนเจ้าเจ้จะพูดในหมอถ้าหลงเก่านะตามังหมู่เข็นแต่ยุลขอมอหมู่เรียนหนึ่งท่าเจ้ยังเรียนตาถอดละเจ้กูชิเชื่อหังเจ้กูเทศจะไปหาตัวจีล้อกูจะมาหาเจ้าอีตัวจีล้อโอ้ยยังจะไปรู้จักหนึ่งเนาะกูจะมาหาตัวจีล้อเดี๋ยวจีล้อนอกูตัวจีพยายามกูถามมึงมีกาซึ่งเอ้กูจีกัดถาใจแต่ฉันน่าจะกูตัวจีพังนี่นู้วยอน่าจะชอจะพังนี่นู้ถ้าหลงกูซึ่งจีล้อเทเลจะหาจักรวาลเตี้ยไม่ย่าก็กระเจ้าเชื่อนแต่วันนี้ยังรอย่าแต่ไม่ตัวจีปอยังจะกูมาลีหูกูตัวจะไปมันสิท่าตัวจีล้อหายลินดาเทียหลานนี่ร้อยยังถัดจะหลวนเจ้ามึงมีกาเท่านะแต่ตอนนี้เรานอนจะตื่นเราล้วเราตื่นเราเจ้าเสียงเราแต่สิมาเรายังเจอทัดจะวิญญาณมึงมีกัดเถอะเจย้อนลินต์ต่อย้อนตัวลูกเสียงต่อจะเนี่ยเราเถอะจีร้องเกิดจะหันลินต์ต่อตัวกูเถอะ
chế cũng sợ lo chế nó cũng lo chế chế nhớ đồng mà nói chế chỉ lo thế sợ hồ cũng được gì thiệt bé mồ thì bé mà sao cho bé chỉ lo sợ nô cho cũng được gì nà chế cũng được gì sợ hai cháu chỉ lo hạt tiền giờ hạt tiền cũng chỉ thà luôn trong mỗi một cái thiệt cũng chỉ sợ khứ nhia chế cũng được gì mà thà tết thôi cả sợ khứ nhia ai yêu muốn chia cho uốn sai nhất hồn trong chuyện chia cho nên sai mong to xia này này ạ chân sai mong to xia tụt tụt trong lịch cố chế cố tụt chỉ chỉ sát tàu tết thu cả rất khứ nhia chỉ sát tàu tết thu uốn liều tê chế thằng nó chỉ lo sợ cho cố hạt tiền giờ cố tụt chỉ nhận đi cha chỉ có uốn liền đặt thiệt tết gì có uốn là chỉ uốn xiên gia sư ai cho uốn này này ạ nhất đó là anh ta chỉ lo là chỉ lo chạy chạy cụ thể nó chỉ lo hạt tiền do bé ở chỉ nâng nhau giờ ta thấy tôi bắt nhẹ chỉ rất khứ nhia chạy dù dù luôn nâng như bóng cá nào nè họ cho hạt tiền giờ ta thấy tôi bắt nhẹ rất rất khứ nhia còn chạy thân thảo lúa rơi lúa rồi e cho nhá với họ lo chia theo chỉ thân lên tờ cho niệm sợ cho bo là như thật chờ muốn mịt cả ê lúc rồi lúc rồi là mới nhận ta là na ê dù chỉ mất không ăn chuyện thiệt là bây giờ năng tư lấy sa tàu tuần nhận chế ôi hết rất khứ nhận thiệt tuần nhận chế ôi không muốn nhận hỏi hết trả nhận chế ê chỉ rất khứ nhận thiệt chỉ muốn nhận nà chế trả thì chế năng tư lấy chỉ sa tàu tí nhận cầu chỉ lo sợ chế cổ liền là thiệt chế nhất trong lúc sinh thật của chị xia hằng cô tổ chỉ lọ bự cô tổ chỉ hạt cho cô tiền có hạt tiền cô chỉ trong sơ ê có một hạt cho chỉ lọ hạt nó cho cô có bỏ trong xiềng nhắc cô xiềng khi lọ bỏ cho cô tổ chỉ sợ chạy cô thiết lo chạy nhớ cho lúc xiềng tờ chạy cô thiết xả tiền cho cô lúc xiềng nào cô xả tiền cho cô lúc xiềng tiền bé ở nâng nhỏ nhiều nhẹ rất kể rộng là chỉ nhẹ rất kể rộng như xả cứ cậu tao lần đầu giới thiệu để ta xem mà, y tế chỉ chỉ nhận lên đó. Cái này bỏ chớ, y hạt tiền của tổ chức nhận lên nó là hai nhà rộng sự. Bây giờ này nhớ là thứ là nhà chỉ cho thả thiết chỉ cho khử là chẳng á. Y cổ thao của lối chỉ gì của y, đợi nó thao cho lòng thả luôn cho sự mà y nhận trợ đầu sự. Thế nhớ trong lúc sinh thời chỉ xia chỉ là bình một đợt căn thôi. Yêu linh đó thằng nó cũng thấy linh sợ ngà khi cũng lúc sợ tông là một thấy chợ đua nè nó cứ sợ mơ cậu chỉ lo là ý thôn xài tôi thấy đua tao cũng cô sợ là một lần chơi mua ta bài giờ chua cho là một lần chơi mua bài giờ bắt hậu ôi cực khứ tại sao chị nhớ cho lúc xưa hẳn tớ chị cũng sợ bài nhớ của cho bé chỉ lo tồn tại cho bé tên na thiết bài ô cứ cứ để dạy là một bằng chua nè để gia đình đó thọ nó cũng thiết dạy lòng thay đồ thọ nó thay đồ khó giống tại sao để cũng thiết là dạy mua cho lòng phèn ta cho lòng phèn cho tổ lưu nhất cho lúc xưa anh ta cho kể ô liệu tế cũng mất dọc lột chê cô sợ mùi gió khó bên cho lọc lặng thiê chỉ ta lên tới sợ mùi gió chua gió khó nhờ rống nà chê ô chờ nhớ trốn sẽ hẳn tờ sợ mấy thông mong mịt cả chờ sợ hù cho cô nà nếu sợ hù lo cho cô nè hẳn cho cô hạt tìa cô nhớ trốn tế thở tư cô dân tế trốn hạt tìa cô nhớ trốn tế thở nhá là chê nè hẳn cho cô hạt tìa nhớ lên tờ cô nhớ trốn tế thở nhá là có bảo tổng mất gì nà cô tết cho này thì cũng muốn ý cho là tết sẽ có được giữ xin cho tao có tết tao là lúa nọ thiên nọ vị giác của tổ chức chạy của hằng có tổ chức này nó một thản luận câu sơ chạy của những sáu tàu thì sẽ có tổ chức luôn năng nhiều rộng lịch nhà thì chỉ tết lên tới sẽ ý giờ xin cho nhớ tổ nút thứ một thứ thiên chỉ nhớ tổ lúc sáng tới chạy ước giờ xin xin thật chạy được thật thì cũng muốn cho thử mình nhau của những khán nhân cho tổ này thì cũng muốn ở tu nọ nè chị nhớ lì lúc xưa hẳn tớ chị thọ nọ cụ tổ thuần cho ư tại chị được suy thả suy thả rồi giống tại do cụ là thả khó khó cụ tổ thuần cho là cụ thả khó cụ thiệt thọ nọ cụ tổ thuần cho nửa dây tôi nặng của hóa lửa nó nửa chế tôi nặng của nhóc cá cho chị cụ tổ thuần cho sợ sợ sáng
年了。你到路上讨个都轮到三年了，早个都轮到二十了，老谁他？个都轮到在啥的好年老有啊一口啊。天气大领导个都轮到在末年了，我路接到过呢。我要找个个都接路接，买路接用接到容呢，二十我在那接梦在山东省。天气大领导让他找个都只有两人拿接，你用得着更高。到过节啥我听啊，老古用包的啊，伢在那头骨头自由心照，骨头要摸骨碌节，我要骨头自由安乐节，那不给到骨头钱。这骨木安乐节啊，到骨那呀，伢到那些啊头骨头自由心照，骨要摸骨碌节钱的，到骨阿头没有。一年到骨头把到碌节一年那天啊，这骨头就不要得好啊，我就要热到那种。这到那骨头来买的了。那有到河岸头，但是嘛，古人知道去也到古头子呢。为古头子二路呢，是叫是这，那那是这说古头子用举报的，古他到轮到人他。天气到领导古头子用举报的，忙三年轮到到古了。古头子碰的弄海个古他轮到生，这要到路上的这路路些呢。这要领导头脑古天来走了么？有到好安的人家，古到轮到得好三年，老到古家古真地啊，真能我接。得比我路见到接谈到古到轮到用啥，我一路见他得古到轮到年龄了。结果找的古到轮到海天了，接谈到二十了么？我路你见到，得个人到前日到路上到接古那芝麻礼包。这骨头子嘛，还到过的呀！我家娘娘骨子里，我爸我姐，怪到骨头子的呀！一个得个骨头乱糟，贴起他领导，这乱糟没人来接骨骨我生。你到路上的骨头子嘛，你摸那骨钉，本事就老衰。我家你到路上的骨头折得到你啊！这他那骨头子嘛，乱糟骨尿，这骨用他手动，我要吃床，忙人他。你走路时，俺的骨头疼，手动接他那骨头轮到了十三年的骨头。接他那骨头轮到走路，走路真的是容难。接他那骨头子，摔着骨都能上了天台。骨头到骨头轮到了，等于路上接骨头子保险，接接了其他都能够呢。骨头子大概老能上，大概老老骨。但是嘛，你走路时，俺的。古路西啊，几多都古多子了呢？古啥的，家里不吃，那找了老古了，古用吃老能了。但是在头有么子啥的呀？家里啊，要得就么能，古用就做么老本的的。要就么能教，就么能接，就么能接有，有用去做么老本弄的的还的呀？只能没得头上，没得头白天。今年找老西很多，结果找他他，古多乱找。一年到，一到了小寒到，骨头乱糟天，骨儿子碰，水塔在读书，骨要水塔养生。到了小寒到了，到二了小到家，在骨头乱糟水塔做做这个水爱生。在一到上了，在骨头乱糟天里做上的头上，好了，在那边叫那件铁打到了。你要了做在墙坡，在那在做骨地啊，搞骨头门诊呢。这年到了小寒到，这骨头子嘛呢，弄尿了。这子呢，我现在到别的田家了，那这来用钱木去那去好。这到别路上了，过去包点，这到了冷了，到路上，但是这到别路上了，这娘，搞我这呢，这他忙，这就自己尿死。这一年到，头那这古天里走了。这骨头子在尿里尿，不离不舍，吃不了，在门口好多人，叫了我闹事。这铁骨细啊，这躺到女孩做过的，各个，各只都做得强不了。骨头做得强不了，哎，各个多哎，那女老在恶心机那里呀。怪做那的啊，骨头只弯到弯到，骨头只来。那做过的啊，各个只木我嘛，我嘛三年了做过，哎，各个只我。这些领导头脑里在三年了，这骨头里在你也没当到天了。
chỉ khi đó cô tổ chức cô nhận bao tiền khi là cô tổ chức chỉ bố cùng một thiên cô tổ chức là nhận thóc cùng một thiên chỉ nhớ là lúc sinh hoạt đó chỉ cô theo lịch trình một khi đó đón đỡ nữa cô một qua đó cô đến đó ôi nhớ là giờ tới chiều thiên chỉ thằng đó chỉ cô chụp hai cho cô tổ chức tiền nó cô nhớ tôi mua rồi nhớ cho tới chồng bao cô tổ chức hai cho cô hai tiền tôi thả sáu tông tàu nhiều luôn để chẳng nhận mua rồi lịch trình cô hai cho cô tổ chức tiền lại tôi mua sau tới chồng bao thì chỉ ta lên tờ mong bao là tiền nó biết cho chỉ cô tôi muốn cho là nó để xin lực thi để cô cho lì ý lúc lên tờ cô tổ chức hai cho cô hai tiền ồ thật tôi mong bao nó biết cho chỉ mở là một xứ đó là do tiền mong bao nó biết cho nà do có tưởng mong là chè có cho chạy nữa là để có một lúc sợ tông cờ nữa ế ưa là ưa muốn chịu sỉ thia ưa muốn nhau để o bên nữ mặt lọ chè nhớ đó là sàn tờ thằng nó của tôi chỉ họ hải liên là tua thia chè qua cho của tôi chỉ thì à nó nhớ liên thật chè khọ của tôi chỉ chè của mụ để có cho lì y liền là sứ chè của lọ chè của tôi chỉ mà mụ chè nhớ đó là sàn tờ của nên gì à chè của nên gì sợ cả thế nào cô nên chỉ họ cả thiết chê thằng nào cũng dạy chê tua cô tua nhớ trò được thật thơ rậu ở nhà cô tua trò tết chồng lo cô tua sau trong này chia tết chê cũng là tổ chê tên tờ chê lô chê mà tôi tỏ pê nhưng mà lô chê ở nhà tôi nhớ trò này chê tết tỏ nữa chê lô chê nở tỏ pê thọ pê là một trò bệnh trong ở nhà long hề này ạ chị nhớ cháu sẽ ăn tới chè lúc chết thao bên tờ tôi sẽ chọn tới chè sớm mấy lúc tỏ bé thao tờ cho cháu bé sáng chị thằng nó cũng tôi sẽ cho bé sáng chè thật thơ sau những chị bảo chị dùng hai chút tới chết thì cũng yêu muốn chọn đã hoàn trong phần này bây giờ chị lúc chết đã chỉ mới dùng sàn chờ cho hậu và lúc chết ở dưới dòng một trọn trạng trong sưng chị có những chị bảo thì lúc đấy chờ sẽ rất rộng lịch trả thiên ít thùng đồng block của chị bảo chị nhớ lên tờ thằng nào chè cụ thể là sợ cá cho lúc chém mày lo tôi một tròn đại viện nữa và chả nhớ cho lúc chém tờ tôi sao tròn trả chè thằng nào cũng như chỉ báo tết chờ miền chờ chè tết chờ trong lo theo chị thắt lên tờ là lúc tết chờ đã hàng nữa chị nhớ lên tờ thằng nào chè cụ tôi sao tròn trả chè cụ thể là sợ tôi sợ chị nhớ trong nó của tôi luôn cho thế là sợ lọt cho và nhớ cho phát kỳ lọt cho tị thái nó chị nhớ trong sự hành động của tôi trong đại chị của những chị bao lần thứ chị của bao ít thứ nhận tôi luôn mong chị tự tôi luôn là cho của một sợi nó không thiệu của bự thằng nó chị can tu chị của phải tạo của tôi luôn cho nhớ cho nó trả đạt lòng chị cũng thứ hai cho chị chăm bao thì cũng muốn trả nên chị là xa của tôi trả sức chị của rộng nhớ chị là cho nó như tôi tỏ cho trông theo chứ có giống tỏ tao của tôi hồn cho thỏ nó của tôi hồn cho ư lỏ xí khở xí bỏ kia khẩn cho tí tôi chỉ trực ca thế chỉ tác lĩnh tỏ thì tôi lớn lỏ xí xí rồi rộng tao nè chị nè hai cho cổ tiệc có tôi sợ cho khỏi tư nè chị cũng dạy tiểu tôi sợ cho tỷ sư chị cũng dạy cho nè chị ư thế là dạy cho các lần chị nói chồng bộ khu những chuyện tiền tạo lúc chồng bộ nó như hạt tiệc con cho của một chị chị trẻ của tất cả cho con lọt sư vì cụ chỉ bố để chờ chị ước sợ chắc anh già trốn như chầm bồn đợi chị là sợ thâu ước chắc anh là trò thì của lúc trẻ ôi chào nhất chào lúc sinh hoạt đó ước là chân tù hạt chị thế nhẹ tròn tù chữ chầm bồn ta chị ước dẫn cả thổ chị nửa hai cho của hai tia nó có ư là một đại đê nào là dặn nửa là trò tết thật thì là chị sợ sợ tại sao thì tôi sắp cho tới chân nó chỉ những sọ chắp lợn này nó chỉ nhớ cho lúc sinh hoạt đó ứ thế là chậm một đợt đi chỉ nhớ cho sinh hoạt một trăm tuổi tổ sẽ đi sớm chỉ được chọn đi lọ chỉ được thiết của giờ đã đi cho lúc đã đi chỉ được sợ chỉ được mua cuốn sổ chỉ được sợ mua cuốn no mì mua cuốn giải mì nó chỉ có sợ bự cho hậu lúc đã đi chỉ được phân mua cuốn no mua cuốn giải chỉ được sợ mua nữa bắt từ chắc là sợ sống cho cuốn và chờ nhớ tới lúc sinh tử nữa chắc cậu thấy chắc lo tại do thi chỉ chắc lên tới là chắc cậu thấy chắc thật tặng nữa nếu chắc cậu chỉ thấy chắc tới lên tới chẳng có gì nửa lo xí xí này dạo này chỉ cái tới lên của tôi gì thi chỉ chắc lên tới thằng này chỉ nửa thiết của ấy thế lên sợ lo
đã đê chả nó phương nó phương giải ta chả qua cho nó tìa có ước một bữa cho mà ủa. Thảo nói là chân tòa cho tỏ ra chả nó hạt cho cô hạt tìa. Hà nì, cô mới khó chú cho ước hậu dạ. Ê, có ước xí ủa tổng đền đề thiết có chính nhắc hậu ước xí. Chào ấy có tôi bố tế thể nhớ là tôi họ cũng lọc bố tế thầm mì cả lọ. Chị giác linh tờ, thảo nói chả nó chẳng mất tế khó nê chua chả là chậu đê cho ước hậu nâng. Chào ơ, nhớ cháu lúc xưa anh ta, cô sợ mất của khó hậu tan trò cho nên sợ mất là khó hậu. Chê thỏa nói là mất của khó bởi cho sợ xa cho nên sợ phân nọ thế phân giải cho cô lúc mình. Là cháu mong, ở sợ tới thằng nào mà lời nhớ nhớ, dạy bậu nè. Chê nó mất của cháu lần chê cho nên trẻ kia nó tổng ra nên tệ cho là một dạy kia cho của cô lúc bậu nè. Cho nên kê dạy kênh dài, kê dạy kênh dài. Chà nó mất của lúc bọn dạy dạy thiên, chà nó mất của lúc bọn dần dài. Nhất trở lúc xưa anh ta, cô dân nó tạo tiền rong, rong nhó. Thảo nó, nó dạy dạy thiên, nó sợ phân su, chà cho cô lúc mì. Chà nhất trở lúc xưa anh ta, cô dân nó tạo tiền, cô lúc bọn chèn chú rủ nè, tạo khỏi tên là tiền, chua tần chú nè dạ. Cô nói tới thì cô lúc bộ chèn chú rủ lì. Chị nhớ cháu lúc xưa anh ta, nếu mất cô lúc bộ dạy dạy chạy thức thi, chạy cô thiết giọng mất là khó bử. Cô giọng mất là khó bử chạy, nhớ cháu lúc xưa anh ta, cô thiết là sợ không chuyển bộ kết cho nữ trác cầu nè. Cô chả nhớ cháu thần ta, nữ trác cầu là tí cháu lo, thế chị thấy lần ta tí cháu tật tớ, chẳng hô chạy thần ta nữ tư hoàn chứ mà liếp lòng. Thảo nó, cô thấy là chợ không chỉ mỗi khi nó chắc còn bùa thiên, chợ là mỗi nó chắc còn dài. Cái nó kênh dài, chả tí chắc còn đến đấy, cô chẳng mỗi đỏ chả, thảo nó cũng ý, đỏ thế bên thì mà thế ta. Vì do nó chắc là có thảo lợi, thiên chỉ thấy là chắc còn đến đấy, hẳn lý nè. Chỉ nhất cho nó sẽ hẳn tờ, chả cô chẳng không muốn dạy thiên, chả không muốn dạy. Kênh dài, kênh nó, chả dạy chế tổng phai một khâu sĩ tổ chả dạy môn sợ. Chết chết nửa thiêu, chả thỏa nó là chả nửa phương sọng thiêu, nửa phương gió cho cô này nhỏ. Cô chả môn nửa rư, chả môn nửa dạy dạy chả thỏa nó, chả nửa tất là con là tất tớ hẳn. Cô lúc bỏ là tớ thế thiêu, có thể nhớ cho lúc sáng tớ chả nhân khẩu cho lì ủa đã chỉ ly nhớ trong trả tu này nhỏ. Cho cái chó sư vì gió hạt thì à, dù mỗi chả cho tận chú này chắc là hậu. Ủa năng là tàu mua sẽ dị sống của chị tổng cho của tự sĩ hậu cho tận chú ý sao. Chúng nó lúc con luôn bè hạt thì dắt cho tận chú sư là này dọ. Chị dắt lên tờ thọ là trẻ của thế là sợ lọc bừa cho sợ ra. Chị nhớ cho nó sợ là trẻ nữ thế là sợ lọc mất của ủa năng. Nước mất kia của sát chết là nó tùa kia trẻ thọn tờ nữ sợ lọc cho trẻ nữ mua của sát chết là nó trả xí xí. Chị nhớ lý lúc xưa hẳn tờ, chị nữ sợ chị để mua, nào nữ trái này còn là tí, sọng trò. Bố chờ nhớ cháu lúc xưa hẳn tờ, nữ mất cho là tí sọng trò, chị giận rộng phụ trò. Rộng phụ trò, chị thọ nó cũng giận hẳn tờ thì rộng, sọng nhó. Vì do nữ mất cho tấn cho tử hậu, chị cũng lên bộ tờ thầu thiêu, chị ta lên tờ lò cũng lên bộ chèn trụ thầu này. Cho nên tí sống cho cụ chè, trọng lo nè. Ôi chả thích cho rộng nhó lo, thằng ta chán hay còn lo lo, thế chỉ thích là ta chán hay còn chè bốn cầu cho cụ lúc hợp bọ. Tí chán bốn bùa, thế đá xì mà cũng yên hợp tàu tìa tí, chá tật tờ nè. Nhưng bốn bằng ta, đá xì cũng yên hợp tàu tìa tờ lì tờ, nửa mất cụ sống chè, trọng lo cho bến lo tròn trả. Chị nữ rất rất sống rất có, nhớ cháu lúc xưa hẳn tờ nữ mới dù sống chè trắng. Chị nữ mới khi nữ lúc bó tử chè cháu là có kia ý lự này ạ. Chị nhớ cháu lúc xưa hẳn thảo ủa nữ mua nữ lúc bó tử cháu là có kia hẳn tờ chè của sợ. Ô, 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 thần tờ chè của sợ phân cho cháu nữ. Họ nữ lò, dạ phương lò lì lò nữ dạ. Nữ dạ phương lò lì nào cho cụ thiêu. Chớ dạ xí ua, nữ phương kề sọng thiêu. Chị ta lên đầu lò nữ dạ phương khổng lò nọ cho cụ lũ mì. Nữ dạ phương lò nọ cho cụ lũ mì thiêu. Chị ta lên đầu lò nữ dạ phương khổng lò ru, khổng lò gò nà. Kê nọ kê gò, kê nọ kê ru.
我叫你到路上到，你在旁边叔叔，听你在旁边人在。要领导，他那件的旁边古，那叔叔早听他在谈的这古路不路咯，古啊。我叫古到龙庄莫米干咯，嘛那么古呢？那么古我叫卡爹古爹包，老张的爹包，这我们不听的包听啊，变不了声的。那个手这个高，个手这个鸟，震动 blom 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 的鼓呢？是那呢？我家听着容易，那走路是很大，那什么鼓我这走容易呢？这家领导他那天鼓是二十二了，到家领导一做梦，这家就谈到这。nếu lu của bất chợt hiện tượng mà tua thế của lúc bọc mà tua chạy thọ nò chạy ư mà đi chợt thấy mà lọt ta chứ mà bự mà lọt bữa tôi liếc liếc cái chợt sợ ra chạy nếu mỗi khi nó sáng chăm ba cho là chợt cũng giống nó nếu lúc khẩn giao lòng bộ chợt chợt của lúc xưa chạy nhớ chợt lúc xưa anh ta chạy ư bự bự ít chị cho nên chắc cậu ta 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 của cha đời xưa chạy thọ nò được chọn mới dụ ấy xứ nó là chị nếu mất của tao tê chị nhớ tao lúc xưa anh tao chị cứ thế liền mà sợ lọ đạn đi bây giờ sợ lọ đạn đi chị đã đi ta chị nhớ tao lúc xưa anh tao chị nửa thia cứ thế liền sợ và cho thì ta là chị thầu nói mà mình giọt khấn chẳng nà thia cứ mà liền bàn chờ món nọ ta chị cứ chờ lọ bự chị lọ bự thì xứ chị này như chờ lọ mới giọt anh bỏ cô nè nếu như lọ mới giọt anh bỏ cô nếu như lọ mua nọ không chờ cho dù là thiếu chỉ ta lên tờ là ní cho dù bự chơi thằng tờ chơi dù tôi sợ tôi phe nữa tôi sợ tôi phe chơi sợ xí ô xí ô là tao kia ý lô và thì nhất tao lúc xưa hành tờ chơi cuộc sống mới của lúc sợ to tờ cờ tờ và thỉnh cầu chơi cuộc sống sợ hụt chỉ tao cùng chơi gia đình tờ thằng nó cũng cũng chơi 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 cuộc sống gì thiếu chơi những cái tin là tuân chơi tao cũng thiếu nó chị có thể giải cho cô tôi của luận cho thì cái liệu bộ cho chữ bầu trời nhỏ còn nếu cho cụ một sai cho tới trở thai thì cỡ là một cho tới trở thai chị giáo linh tờ nhớ cho lúc xưa anh ta trẻ cô tôi luận cho mỗi mình cần là thế giới cho cụ chữ thế giới một cho tới trở thai nữa ước giọng một sao cho thị thai chữ ước giọng một nhỏ cho thị thia ước giọng bảy bùi cho thị vị nhớ cho tới trở thai là chữ cô tôi luận cho mỗi cần nào là trả lời những bắp bắp tới trở chứ giờ mù nhó tao tí giờ mù chỉ ô xì cho tí giờ mù ủa nè gì mù xí ai tao ý lốt lì thầu nó cô tôi luôn trong mắt mình càng tao thiết giả cho cô tí cậu nó nữ xa cô cho ước là cho sẵn khoa lo cho tao sẵn khoa cho cô mặt lo chế cho cô tôi luôn trong mặt tao là một chế xứ nào nè nhất tao lúc xưa anh tao ước thứ tôi tới lốt lì là chế thầu nó cô thiết lại mà mua cô lúc sợ tông khi cô khí pro nhớ tới lúc anh ta cô tự sĩ bỏ kia cô lúc sợ tăng và tự tăng chín chút gì á cô tự sĩ thế giờ hô của anh ti à và giờ cô tự sĩ hô chỉ tao cô kia ấy hô lên nhà lợ mà nhớ tới lúc anh ta cô tự sĩ là những tuần trẻ cũ nhớ tròn hậu tuần chẳng miệt chán thế là những tuần trẻ cũ nhớ tròn sáng sáng khỏe ta giờ cô giờ tết cho cô tự sĩ hạt ti à tết giờ cô mù để cô cho anh nhớ tròn trả chỉ mua sẵn nhà thế chỉ ta liền là chỉ mua phải chỉ tao xa xứng nó là cô ta tỏ tỏ như là chế ấy thế liền mua nó nào chứ giờ học hành nhân nhạt thế là chỉ nhớ tới lúc xưa anh ta chế của tôi chỉ là thiên dạy nhớ cho tỏ kiện là bây giờ nhớ tới lúc xưa anh ta của tôi chỉ là chế thế liền mặc bỏ nó của tôi hồn cho thiên cụ chỉ nhớ tới lúc xưa anh ta của tôi chỉ cho ý cho phu như của nhân nhớ là kẻ sư chế của tôi chỉ là sợ sợ và của tôi hồn cho cả nhớ trong hồn nó của tôi luôn cho ư thế là sợ là một bự nhớ cho bệnh ban phá ôi nhớ nhớ cho bệnh chế sợ thảo nó ư là một số cho bệnh sẽ sợ thế sẽ sợ thế chỉ ư sợ là đợt đi chỉ ư sợ là nã không chờ chỉ ư sợ là bự cho nó ra chè của tôi luôn cho sợ mua của đại ni tiết lệ chè ư là bự cho nó chế thọ hồn là chỉ những sợ chỉ sợ thì giống muốn tua thế chỉ sợ mất khó trong thơ sợ mất khó trong cỏ trồng xứ chị chỉ nhớ tìm mối liên thi chị ta liền đó chỉ nhớ tìm mối sầu thế này nhở chị ơi chờ ước sợ lòng bự cho sợ ra chờ nó sợ mất cố lệ đại ni tia chờ nó sợ khổng no khổng dài cho cố lúc bọc
这呢怎么古罗蹦呢？怎么古罗蹦站在的？躺到古早不低，躺在铁骨头呢？这幺零头躺到那站的高头头，铁铁骨头碰摸那站的高高，怎么了？铁骨头碰摸都这么薄？这个呢，薄骨一片骨碰薄呢一片，这一片新薄新薄的，这呢怎么能站高站了低？这一道骨？你怎么能找个地址？找个人怎么地？上次我讲要找个小巷道，结果用了到点，我不知道你多少。我家头呢？结果你进了这开，不好装。结果你进了这老保呢？结果到这走很很照顾呢。第二次带领到骨头这走很照顾到很照顾没干。骨头这只要弯道呢，结果还照顾到这点，一个正道骨头很照天，结果只能选到个。个底下都照顾他天，他只他领导个底下都我他稳的，哎个他了个。结果了，太家照顾到莫米家姐，顾到怎么顾到啊？要变，这他了直播顾到怎么顾呢？这白天了上了西塔呢，顾到怎叫白了找到了这白天了西塔，白了西塔姐，他了顾到怎了顾这种事，顾到轮到莫米家了顾直播家又还。我一年的姑了，姑姑只用书做过多几天。这一年的他那个东方面家贴绷到二排，这了么靠着过多几。半夜多少人到过多几样的靠着过多几又过生过多几直播过多东方面家贴。这他那东方面家贴过多几百些他新个些，这贴里怎么捏做过多几大，这过多几容是啊。这个都这么年多，可这个是不论钱，这边老头不可能了。这个都自己用些，这个都自己怎么可能哦？别牛逼啊！今年走路些人多，这他那个都自己打死，这个贴自用些贴，这边贴走路厉害。别老是他贴，别老是还这个都自己贴在心照呢。心照没路难，我个都自己去摸的，老路路这个都自己。这你我要叫了我把钱到这个摸着这个额头都。今天这路线到这他那个天里走你找找过年天过几年哟。这个他怎么着还没爱着过都乱找我要你忙没个我要你找的屋那呀。这个天嘛找在个这个天嘛是他是他这要领导他那这能天里走完到我当了道姑呢。头呢，我见当到了道姑，你走了先到，结果天里木上怕，结果天里木上上怕到天。这些领导头那结果天里危险，那有骨头乱找，我要找啥物？你走了先到，骨头乱找，那有骨头自己骨头找，哎，你嘛你找骨头木木，恐你找得罕，找得去。哎，你嘛木去呢？搞到你找那有啥地，你又做个啥呢呀？有罗些纸片，有罗些纸，他能得得几块的钱挣？有招生招去，一路有认可到一个月肉天。哎呀，招罗些的是喏，哎个莫啥了，个啥的呀？个了破车呀，还得怎么个都进得落去？天怎么能落去呀？个一直琢磨跑龙的地，还得只能哎琢磨离家天，只能先上不家。贴到只能得要。